Djenti suguransas na Cabo Verde nu precisa tra tropa di dentro di quartel pa poi tropas na rua na kes zonas ki sta em risco cidade concelho ki sta em risco ki sta montes di jovens juvenis também ta kria instabilidade na sociedade e ta dizispera povo. Nhos oia militar ta marxa, kuze ki militares di Cabo Verde sa ta faze? Keli ki é live di hoje, djentes nhos compartilha, nhos odja, djentes ta da palma pa militar, bo da palma pa militar, nhos odja. Kuzê ki kes militar la sa ta faze na Kabu Verdi? Nhos fla-m. Nhos odja, boa di ka se kuzê ki boa, ka ten boa. Nhos odja, kel é un grupinhu ki sta la, nu tene más di 500 militar ki ka ta faze ninhun sirvisu pa komunidadi. Nhos odja. Gentis, é kel-li ki é live di oji. Nhos odja, militar ta, ta marxa. Nhos é só militar, ah? Mudjer ku homi também tudo misturado. É militares ki sta li. Gentis, é kel-li ki é live di oji. Nhos param, compartilha. Tudo mundo pa compartilha por causa nu tene tiroteiro dentro di Ilha de Santiago e na São Vicente. E o que é incrível, que as duas ilhas lá tem quartel. Tem primeira região que é na São Vicente, segunda que é na praia. Ki é na Praia, ker dizer, na Santiagu. Nu ten Morro Branku, kaba nu ten i Txada Matu, nu ten Jaime Mota, nu ten tudu militaris gordu, ben dispostu, priparadu, jovens, ku linguajen trenadu pa kuzê? Djentis, é kel-li ki é vídiu di oji. N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha kel vídiu li pamodi é un xamada di atenson. Mi N sta priokupadu ku suguransa na Santiagu i na Son Visenti, na ilha di Santiagu i na Son Visenti, pa tudu mundu konpartilha. Djentis, pamodi nhos obi li, si nhos ka konpartilha, guvernantis ka ta obi. Si nu ka da riba des, nos família ta matadu. Djentis, N ta pidi pa tudu kabuverdianu ki sta ta ben entra es live pa konpartilha. Kel é un di kes pruposta ki nu tene pa guvernu di Francisco Carvalho, ki nu ta spera 2026 FC7. Nhos skreve, nhos da un FC7 la. FC7 pa toma guvernu di Kabu Verdi pa nu poi militar na rua, violensia ta reduzi ou nu ta kaba ku violensia dentu di Praia ku na Son Visenti. Gentis, nu ta fla nhos pa nhos ba ta konpartilha, favor, nhos konpartilha, favor, nhos konpartilha es vídiu li, pa konpartilha pa tudu algen, pa konpartilha, konpartilha, gentis, konpartilha, konpartilha es vídiu li, pur kauza guvernantis di Kabu Verdi, es es ka ta obi ku nos nau. José Maria Neves ka ta obi ku nos nau. Es es ta obi ku purtuguês, ku otu rasa. Ago nos ki ta sufri. Gentis, nu ten ki toma midida. Si José, si senhor José Maria Neves ka sa ta poi, pamodi el ki é xefi di Stadu Maior, el ki é xefi di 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 tropas, el ki ta disidi, el ki ta da ordi, nton si José Maria Neves ka sa poi nu prizidenti, novu prizidenti ki nu ta ben, ki nu ta konta ki é Janir Hoffel Amada, poi pulísia na rua, Francisco tanbê, pur kauza Ulisses Correia Silva e José Maria Neves ka sa ponu militaris na rua pa trena militaris pa faze trabadjus públiku, timodi es nada es ka sa ta faze, gentis, orden públika i militaris ta faze trabadju djuntu ku pulísia, ka kison pa militar ta faze so no, kada un pulísia ten direita a 12 militar, nu tene un monti rapaz dentu di dentu di kuartel ta manxe ta fuma sigaru, ta fuma padja, ta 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 ba ses paródia, ta deta, ta kume, guarda kuartel, ma ningen ka sa ba ataka kuartel, pamodi ken ki é dodu ki ta ataka kuartel? Dja nhos risponde-m, nhos risponde-m si ten algun dodu ki ta atraka ataka kuartel di kuartel tudu di arma, rapaz tudu armadu, ningen ka ta ba ataka kuartel. Nton, sa ben kumesa live, gentis. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es live li ke pa un pruposta pa guvernantis di Kabu Verdi. Primeru nu ta odja kel filmajen. Nu odja kel filmajen di un kuzinha. Nhos odja. Nhos odja, gentis. Nhos odja so tropa ta pasa. Na undi ke sa ta bai? Nhos oia mas otu. É só pa apresenta. Ano nu tene militares. Tudo na custa di Estado. Es é só pa kela. Nhos oia la. Não é só militar ta passa. Tudo armado. Tudo bem equipado. Nhos oia. É só pa boniteza. Gentis, nhos konpartilha pamodi sa ta ben traze es proposta li mais un vez ta insisti ku nos governanti pamodi é prisizu nu toma es inisiativa síviku pa nu faze nos voz obidu mas purki é nos família ki sta matadu é nos kumunidadi ki sta ta sufri ku roubu ku droga ku trafikanti ku asaltu, ku tiru, ta bai i ta ben. Géra di gang, géra di zona di minis ki é grupus rivais. So minininhus go. Nhos oia, so militaris ben trenadu. Nhos oia la gentis. Kes é fuzileru. Fuzileru go pa kuze go? Nhos fla-m pa ke nu tene fuzileru? Nhos oia la. Boa! Kel é, é so pa filmi, ka? Rostu pintadu pa kuzê? Ano nu kre sabe. Nhos é kes otu la. Boa! Não, nu kre sabe kuzê ki sa ta faze. Nhos é só militar ta pasa. Rapaz tudo bem preparado ka bazof. Rapaz tudo bem treinado. Nhos é mais um pena txon ban. Nhos olha. É boa! Nhos é kel uma tamanhu la sima ka ta bai. Nhos odja la gente. Nhos odja, kel é PM, nhos odja. Es ka ta faze diferensa, nhos odja gente. Nhos é PM la, nhos é PM la gente. Nhos ba ta odja. Nhos fla-m kuzê ki kes militar li sa ta faze. Nhos odja la, nhos odja filmi, es é filmi ki es krê. Nhos odja. Ah, kuzê ki kes rapaz la sa ta faze, nha djenti? Rapaz tudu ben priparadu, nhos odja li. Sen funsionamentu. Nhos é kel otu la, banda ta bai ta ben. Djenti, nhos sa ta oia kel eli, kel é ka tudu militar ki nu tene, ha? Nhos é kel otu ta ben di tras li. Polísias. Djenti, xa-m para, N kumesa live. Xa-m para, N kumesa live, ok? Djentis. E es live li é um live muito importante pa traze questão de segurança, sima nhos sa ta odja kel li é um publicidade ki sta skritu si, alista-se e forma-te para a vida, junta-te às forças armadas e constrói o teu caminho. Ki caminho? Ki kaminhu? Agora, u ki N kre ben papia li é mutu inpurtanti. Nu tene prubléma gravi dentu di Kabu Verdi. N ta mostra nhos un xis prubléma ki nu tene, nhos odja. Kel-li é na Son Visenti, baliadu na txon. Kel-li foi onti, baliadu na txon na Son Visenti. Onti onti ki ligu. Nhos para nhos ta oia Géra Pulísia Judisiáriu ku Pulísia Nasional i ku bandidus Bandidus sta tudu armadus Nhos para nhos ta odja-l Nhos odja la Baliadu Nhos odja un situason ha Nhos odja un situason Bala perdida ki panha-l Agora nu bai pa mas un otu. N ka ta bai na txeu na djenti. N ka ta ben pasa tudu kes la nau. N ta pasa kel poku. Nhos odja, kel-li é na Santa Cruz, la Salina di Santa Cruz. Nhos odja. Nhos odja. Odja la, dentu di sidadi di Santa Cruz, la Salina. Agora xa-m papia un kuzinha go. Xa-m papia un kuzinha sobri es proposta li, purki, djentis, nhos tudu ten ki konpartilha. N ta kridita, N ta kridita ki Francisco Carvalho Tobino. N ta kridita ki Janir Ofer Amado ta obi-nu. N ta kridita ki PAICV pa prósima ileison lejislativa ki ta ganha, mi N ta konta ku un vitória i kualifikada, maioria kualifikada es ta obi, es ta odja es live li, tudu ki guvernu ka poi en prátika ki anos nu ta fala, ki anos nu ta xinti, ki anos nu sa sufri kel, nu ta kridita i nu ta presiona Francisco porque Francisco ta dialoga. Francisco é un pulítiku ki ta obi ku povu. Francisco é un pulítiku ki ta sta djuntu ku povu. Francisco é un pulítiku ki sta dispunível a midjora vida di koitadu. Purkê? Purki nu tene un grandi prubléma ki é inseguransa di populason na ilha di Santiagu, na ilha di São Vicente. Kes dos ilha la é ilha ki sta kuazi perdidu i dja ovi un kresimentu di kriminalidadi, di vandalismu, di drogas, di álkuas, di grupus rivais na tudu zona dentru di praia normalmenti. I tanben la na Somada tanbe es tene grupu rivais. I tanben la na Santa Cruz ki mostra nhos es tene grupu rivais. I na Son Visenti es tene grupu rivais. Es tene droga dimás, prostituison dimás, álkua dimás, krimi dimás. Nton, kenha ki ta sufri ku es situason li? É populason. Na Mai ka tene prubléma, na Brava ka tene prubléma, na Fogo ka tene prubléma, na Santu Anton ka tene kel prubléma la, na Bovista, mais ou menos, ma ka tene kel prubléma la, na Sal ten mais ou menos, ma ka tene kel prubléma la, Bovista e Sal ten ses prubléma, ki é otu tipu di prubléma, ki é ku turismu. Só Nicolau ka ten kel prubléma la. Ki tene prubléma é ilha di Santiagu ku ilha di São Vicente. Konkretamenti, São Vicente é un konselhu ki ten ki é Mindelo. La ki ta ba formadu militar. Agora nhos risponde-m, modi ki na São Vicente bandidus tene más puder di ki pulísia? Ki pulísia pa ba faze un intervenson, bai pulísia pa orden di Ministériu Públiku, na undi ki bai, nhos oi li, na undi ki bai Pulísia Nasional i Pulísia Judisiária pa ba faze un apanhar di kes bandidu, pa ba pega, na undi ki es inkontra armas, es inkontra droga i tanben ovi tiroteiu, géra entri. Bandidus i pulísias la na São Vicente. São Vicente tene kuartel Jaime Mota karagadus di joven, Jaime Mota mesmo, kuartel di, di, mo ki se txoma kel kuartel mesmo? Kel kuartel di São Vicente, dja N skese nomi ti del li. I Morro Branco karagadu di militar. Pulísias sa ta mostra sa insufisienti. Si sta ma bandidu sa ta luta ku pulísias i pulísia partir di xis ora ka pode ba txeu zonas purki si bai ta matadu. Nton ami na nha opinion Son Visenti sa ta perde un grandi rikeza pa suguransa di Son Visenti. Si la ki é kuartel di Morro Branco la ki ta ba formadu militar agora ka ta podu militar djuntu ku pulísia. pa faze sirvisu públiku. Militar ka sa ba mata ningen. Kes militar es ta dadu formason, é pikenu formason, mas ka meste ba inxinadu tiru. Es ta inxinadu modi ki é pa es papia, modi ki é pa es puzisiona djuntu ku pulísia. Militar djuntu ku pulísia. Ami N tivi na Béljika, ami ta pasa na Béljika, N tivi la ka militar staba djuntu ku pulísia ta faze dos militar ku un pulísia. Ma é un monti pulísia ku kada un des ku dos militar ku AKM na mon, ku arma. Es armadu pulísia nau, pulísia ta so ku ses pistola normal. Pamó militar sta mas priparadu pa géra di ki pulísia. Pulísia ka ta priparadu pa géra. Pulísia ta formadu pa públiku, pa orden públika, pa suguransa públika. Agora, militar ta formadu pa géra. pa tiroteirus. Nton, si nu tene tiroteirus dentru di ilha di Santiagu i dentru di ilha di Son Visenti, nton nu ten ki poi militar djuntu ku es, purki prizensa di un militar. Militar ta kóre stan más di ki kes pulísia la. Nu tene monti pulísia ki sta gordu, é ka tudu gosi, so pulísias ben priparadu. Má nu tene monti pulísia ki ka nen sirvisu ka ta da pa faze. Pamodi pulísias, txeu pulísia sta ta trabadja pa ses reforma. Militar ka sta pa reforma, pamodi es ka ten reforma. Militar é jóven, sangi novu. É minis 17, 18, 19, 20, 21 anu. É minis jóven, otu ki nen responsabilidadi di renda di kaza, ki nunka trabadja pa pa sa trabadja na un banku ou na un lugar, é minis. Djenti, ami N ta lenbra kantu N tinha 19, 20 anu, ami era ben priparadu, ami era un jugador di bola, ami N ta andaba so ku shortinhu, ami ben priparadu, ami nen N ka era militar. Ago nhos imajina kes militar la. Ago kuzê ki ta kontise la na ilha di Santiagu? Na ilha di Santiagu nu tene un prubléma gravi. Nu tene Grupus rivais na Txada Santu Antóniu ten más di 4 grupu. Txada Santu Antóniu. Sô Txada Santu Antóniu ten más di 4 grupu. Ten Brazil, ten Txada, ten, ten kel meiu di Txada, ten Ponta Txada, ten Kobon, ten Fundon ki digu. É, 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 é minis di 15, 16, 17 anu ki sa ta uza pedra, kokaína, bebe i asalta algen. Moda la na Txada Santu Antóniu, nhos odja, dadu un taksista 7 tiru no memu dia, asaltadu loja xinês no memu dia, ki é di noti, di madrugada, asaltadu un farmásia no memu lugar. No mesmu lugar, djentis. I kel ladron ki salta farmásia dja tinha un semana antis ki el mê ki torna ba salta ki ba salta farmásia otu bês. El leba konputador ku réstu di dinheru, má dja el saltaba antis. Nton, kuzê ki sta ta kontise é mutu inpurtanti. Nos nu tene trópas na Kabu Verdi. Kual é funsionamentu di trópa? N sabe ki txeu algen ki ta odja nhas live ki ta fla-m no tropa ta faze ki nhos fla-m tropa é trenadu pa géra ka sin pa proteje país abo si anos nu ka ten país inimigu Kabu Verdi ka ten país inimigu Kabu Verdi ka ten terorismu Kabu Verdi ka ten géra Kabu Verdi ka ten problema ku ninhun país di mundu i Kabu Verdi ka sta atakadu Kabu Verdi ka ten se ten pitróliu inda ka ka mostradu se ten oru ku diamanti inda ka mostradu Kabu Verdi Kabu Verdi ten nu ten so mar i ku sol. Nton, nu tene militaris ku un kustu gravi dentu di nos kumunidadi. Kustu di militaris pa es kume, pa es bebe agua, pa es tudu kel sirvisu ki es tene, pa bati ropa, pa bati farda, pa, pa tudu kel kuza sirvisu militar na Son Visenti, na Sal i na Santiagu. Ma N sa foka na Son Visenti i Sal, Son Visenti i Santiagu. Kustu ki tropa ten, kual é trabadju di tropa na Kabu Verdi? Djentis, N kre obi nhos li pa risponde-m kual é trabadju di tropa na Kabu Verdi? Ki funson ki tropa ten na Kabu Verdi? Ami N ka sabe, N kre pa ken ki sabe pa fla-m kuze ki, kual é funsionalidadi di tropa? É pa guarda país, ka sin? Ma bo país go ka ten problema. Anu nu tene problema dentro di país, nu ka tene problema fora di país pa ben pa ben pa dentro di país. Problema ki nu tene é kes algen dentro di komunidadi ki sa ta vive un tormento, ki é na ilha di Santiago, ki dja txiga Somada e Santa Cruz. Kel problema di ilha di, di, di praia dja txiga Somada e dja txiga Santa Cruz. E já já é possível leba Tarrafal, leba Calheta, Purki kuzê ki ta kontise si ka konbatedu kel prubléma la ki e txiga na 3 konselhu, éra sô na un konselhu, éra sô déntu di praia. Ka kuidadu na praia dja txiga, gósi nu tene grupus rivais na Santa Krus, nu ten grupus rivais na Somada. Já já tanben e ta ben txiga la na Santa Krus, Santa Krus mé, Tarrafal. Ker dizer, un prubléma di rizolve. Governantis di Kabu Verdi es ka tene odju pa es odja pamodi nu tene prubléma sa ta es sa ta prolifira kada vez más es sa ta aumenta es sa ta bai más lonji pusível mininus gosi sa ta ten más abandonu di skóla pa pa governantis ka ten es informason li es ten es informason li djentis anualmenti sa ta aumenta mininus 13, 14, 15 anu ta abandona skóla. Ta entra na vida di álkol ku droga, ku bende droga, ku asaltu, ku kasubódi. Nu tene militar dentu di kuartel. Kual é papel di militar? Fuma padja, kes minis é jovem, ka? Es ta fuma padja, fuma cigarro e djuga bola, ba trena. Kuzê ki militar ta faze? Guarda kuartel. Nhos fla-m ki sirvisu ki militar ta faze? Es ka sa ta ba Iron, es ka sa ba Iraki, es ka sa ta ba Ukrania, es ka sa ta ba Israel, es ka sa ba Palestina, es ka sa ta ba Rúsia, es ka sa ta ba briga na ninhun lugar, nen Burkina Faso. Militaris di Kabu Verdi ka ta bai ninhun lugar. Es é dentu di Kabu Verdi. Pamodi Kabu Verdi ka ten géra ku ninhun país na mundu. Ka sin? Kabu Verdi ka ten prubléma ku ninhun país na mundu. Agora, u ki N ta fla nhos, nhos diskulpa-m, djenti, u ki N ta fla nhos, pamodi go ki povu go dentu di Praia go ka pode vive en pas? Nhos risponde-m, djentis. Dja nhos risponde-m li, pamodi ki populason na Praia i na Son Visenti go ka pode vive en pas? Nhos responde-m, Pamodi ki ki populason di Praia i populason di Mindelu, di Son Visenti ka pode vive en pas sabendu ki si anos nu ka, nos tropa ka sa ta ba gera fora di país, si nu ka ten nun invazon di otu povu na nos país, no nu ka ten gera ku ninhun país, ano nu tene gera dentu di Kabu Verdi nos ku nos. I populason sa ta sufri, kriansas, idozus. Bu ka ta pode sta en pas pa bu sta na rua un 10 óra noti, pamodi kes minis di 13, 14, 15, 16, 17 anu ta pô-u a deta. E ta mata-u, e ta salta-u, se ka txau ku nada, é un pankada ke ta da-u. I nos governantis na Kabu Verdi ka sa ta odja kel-li? Nu tene pulísias na Kabu Verdi. Pulísia sa ta kistiona ki pulísia ka tene armamentu sufisienti, jenti. Pulísias na Kabu Verdi, bandidu sa ta omenta más di ki pulísia. Abo so Txada Santu Antóniu, bandidu ki ten dentu Txada Santu Antóniu é más di 300 bandidu ki ten, rapazinhus. Abo un grupu rival ku kel otu grupu rival é 4, se 4 grupu imajina. Abo go es ten go kel go ki ka sta na grupu, ki é bandidu tanbe, ki ka ten nada a ver ku grupu. Nton nu tene un prublema gravi pa rezolve ki si ka rezolvedu, futuru di kes minis la é, é más disgrasia pa Kabu Verdi pamodi es es ta produzi otu bandidu. Abo kes minis ki sta na thug, ki sa ta salta, ki sa ta droga, ki sa bende droga, ki sa ta bebe, ki sa ta briga gang, zona kontra konpanheru. Aí es es ten legacy, legacy significa es ten kes ses minis mas pikinoti pa entra na grupu pa da kontinuidadi. Un bes, N ta lenbraba na kantu tinha netinhu di vovó, Es, es fazeba un konbati jeral, Netinhu di vovó da kaba. Pegadu mau ku kes minis di Netinhu di vovó. I un bes é ki era gravi agora. Netinhu di vovó ta roba so roba. Gosi no, gosi es ta roba-u ka es ta da-u pankada. Tudu kaza na praia ten gradi. Gradi na porta, gradi na janela, gradi na kintal. É normal. Agora tanben algen fla-m ki Ulisses Correia Silva fla. Ami N ka ta kridita ma mi N ka odja pamodi militar ka ta sta na rua pamodi ta mostra ki pais ka tene suguransa. Abo pais tene suguransa? Praia tene suguransa? Son Visenti tene suguransa? I dispos ora ki es poi militar, abo antis bu poi militar Bu ta treina militar. Nu ten pulísias a komandantis di pulísias, pesoas formadu na ária ki ta forma pulísia. Ten txeu kuza ku ka meste ba nxina militar. Militar é sta trenadu pa txeu kuza. Militar é manera modi ki é pa se konporta djuntu ku pulísia ta faze sirvisu. É un grandi apoiu. Si ten ki paga militar más dinheru, es ta pagadu. É un dinheru ki é útil purke ta salva vida. Nhos imajina, un rapazinhu di 15 anu mata kel otu di 15 anu ku tiru na kabésa. Kantu ki e matadu? Kantu rapazinhu ki e mata? Bu ka ta anda na rua pamodi bu ta atxa mininus na rua ta toma-u, bu ta sai bo ku bu mudjer, es ta toma mudjer, es ta kume-u mudjer, é kapaz ti di es kume-u, di es mata-u, di es toma-u tilifoni, oru, di u ku bu tene. Bu ka ten un pas. I dispos, a tenpus li, tanben un, un, un joven viola un mudjer di 80 i tal anu. Dentu di kaza. Pa governantis ku é. Nhos imajina, mudjer é di 80 anu, algun ta fla, se mai di Ulisses ki algen viola di 80 i tal anu, 90, 90 anu, ô mai di Zé Maria Neves ki violadu. Ah, kel-la dja ta djobedu di otu manera, ka? Es viola mudjer, mudjer bedja, dentu se kaza. Ten un mudjer la na Paiol, es panha-l se tilivizon, el fla pamodi kel-la é úniku divertimentu ki el ten. Óras ki un algen sta bedju, Óras ki el tene se tilivizon déntu di kaza, tilivizon é se fidju, é se maridu, é se família, é se mundu. Pamodi el ka ta ninhun kau, el ta abri se tilivizon, el ta xinti, el ta odja, el ta pasa se ténpu. Agora, óras ki bandidu ta bai ta toma-l tilifóni, ta roba-l tilifóni, ta da-l na róstu, sima ten poku ténpu li, ki es da mudjer pankada, mudjer grandi pankada la na São Vicente ki mudjer more, mata mudjer. Dja nhos obi li, polísia, polísia sa ta faze kel ki es pode, mas si polísia ten un apoiu di ajuda militar é inportanti, porque tudu dos ta difende país. Abo militar é pa difende país, ka sin? Agora, ki, ki país ki militar sa difende? Polícia pa difende ordens pública, ka? Polícia judiciária també ta precisa di, di militar, pa ten txeu intervenção ki es ta ba faze, ta ten kon ki ami n ka ta ntende Cabo Verde. Abo polícia nacional, polícia judiciária, tropa podia tinha parcerias, trabadja tudo junto. Nu ka ten, nu odja, no é un bes ki houve problema entre Polícia Nacional e Polícia Judiciária. Un kazu, kal di un des ta, ta atua más rápidu pa mostra, pa mostra pa un instituison é midjor ki kel otu. Nau, é ka sin. Polícia Judiciária é Polícia Judiciária, Polícia Nacional é Polícia Nacional e Polícia Militar, ki é tropa, é Polícia Militar. Agora, si país sa ta precisa di ajuda, Ah, nhos obi, si pulísia, si pulísia sa ta meste ajuda, nton trópa ka pode da ajuda? Si povu di Kabu Verdi sta frontadu, nton trópa ka pode bai pamodi trópa é pa bai difende pa invazon di otus povu? Amodi? Gentis, nen N ka sa ben grita, pamodi N ka tene, N ka tene inerjia própi pa kel-la. Kuzê ki N sa ta fla nhos é un koza mutu inpurtanti. N ta pidi ki Francisco Carvalho Djenti, ka nhos skese, mi N ta txoma, N ta ben papia ku Francisco sobri kel asuntu li go, purki Francisco Carvalho ten ki kumesa pensa na suguransa di país, pamodi es guvernu li abandona povu. E José Maria Neves tanben, Presidenti da Repúblika, mi N ka sa ta oia kuzê ki José Maria Neves sa ta faze. El é xefi di Stadu Maior di Forsas Armadas, el ki ta manda na na militar. Pa Zé Maria Neves ka odja. Imajina, Zé Maria Neves el é di Somada. La Somada, gentis, la Somada géra di grupus rivais dentu Somada ka ta dexa algen deta. Na Somada i bira perigozu. Kuzê ki ten abo kes militar ki nu tene dentu di kuartel? Kuartel é ka otel. Gentis, kuartel é ka otel. Bu ta tene 150 soldadu ta durmi, un ta guarda-s. Un ô dos ô sinku ô seis ta guarda-s. Bu ta poi soldadu ba guarda, bu ta poi militar ki ta guarda prizidenti, ka? Militar tanbe ki ta guarda guver i palásiu di guvernu, ka sin? Agora go, pamodi ki militar ka pode da kontributu pa guarda tanbe povu di Kabu Verdi? Povu Kabu Verdi nau, Santiagu i Son Visenti, pamodi ki nau? Un imigranti ta pasa féria, es pode da un kasbóla, es mata-u, pontu. Nhos odja situason. Es, e, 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 es sirvisu ki N sa ta faze na Voz di Povu é mutu inportanti. Nhos repara un koza li. E, e, e Ulisses Correia Silva fla ki Francisco, ou PAICV tene milísias digitais. Aes es kre gosi li es tudu es tene medu di milisia digital. Tudu politikus ten medu di voz di povu. Es ten kuidadu na faze un karker kuza purki ta voz di povu sta li pa apresenta. Purki jornais di Kabu Verdi, jornalistas di Kabu Verdi ka pode papia. Rosana papia e suspendidu. Elias polisia papia i na undi ke fla i A lei kabuverdiana é amiga das armas. Kel ora txomadu é suspendidu di trabadju. Ker dizer, abo kel trabadju li ki N sa ta faze é un trabadju ki ninhun pulítiku ka ta faze. Nhos ka repara? Es trabadju ki N sa ta faze li, ka ten nun pulítiku, ka ten nun intelektual ki sa ta para pa faze-l, purki es ka tene kondisons própi di faze-l. É ka kison pamodi konhisimentu, es ka tene kondisons. Purki bu ten ki ten paixon, enpatia, bu ten ki ten algu pa tudu dia pa N ta sta li. Pa N ta traze tema Djen dja di Ami N ta dimira Modi ki ami N ta faze 3 2 live Ku temas diferenti, asuntus diferenti Xeiu di algen Live ta txiga Live ta txiga 15 mil algen 10 mil algen Live ta ba 20 mil, 30 mil algen Nhos sa ta odja un situason ka Nos nu ka ta jornalista ta da ninhun Ami será ki mi ki ta kria notísia? Será ki mi ki ta baskudja notísia? Gente, é un koisa stranhu. Ten jornalista ta txoma-m, ta papia ku mi pa N faze un live sobri un asuntu, ma el ka pode papia. Jornalista ka pode papia. Ten dotor ta txoma-m, ta papia ku mi, ta fla-m pa N faze un live sobri kel-li pamodi el ka pode papia. Ten pulísia ta txoma-m, ta papia ku mi, ta da-m instruson pa N faze live sobri un asuntu pamodi kel. Ker dizer, nu tene tanbe funsionárius tanbe ki ta papia, ki ta, ki ta txoma-m, ki ta fla-l ki so ka fla mi ki fla kuma sinon N ta perde trabadju. Ker dizer, nu tene un prubléma li gravizísimu. I óra ki bu ta odja kes algen ki ta txoma-m, tudu é funsionáriu, tudu ta pagadu. Alex go ka ta pagadu. Alex, Alex ka ta pagadu. É pur isu ki N krê fla nhos un kuza di mutu asériu. Es movimentu di sivi, di, di vós di povu é un kuza mutu inpurtanti. Pulítikus meste podu kórda na pé. Pulítiku meste tomadu midida kel. Nhos repara gósi Ulisses Djamansa. Pulítikus dja ka mansa. Nhos sabe pamodi? Pamodi vós di povu. Nhos odja, tudu pulítikus sta kalmu. Gósi parlamentu sta kalmu. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu kuza ki es faze, ki es da kalaka, vós di povu sta li. Algen mê ki ta manda-m filmajens. Nhos odja un kuza, el ten algen ki manda-m filmajen di kornu, N fla, nau, mi kel-la N ka ta faze. Di prubléma di algen, kel-la N ka ta faze. N ta faze live pa benefísiu di nos sosiedadi. Agora, es prupósta li ki N tene, N ta spera ki Francisco Carvalho ta ta ben uza-l. N ta manda-l el pur skritu própi. Nu ten prujétu pur skritu ki é di diáspora, ki ta mostra modi ki nu pode ten intervenson di suguransas na Kabu Verdi ki pa ten más suguransa. É ka sô anos nu sa ta pensa na turismu, nu sa pensa na imajina guvernantis Ulisses Correia Silva el sa faze kanpanha pa ten avion, pa ten barku. Es é sô no notísia di kela, ma povu sa ta mata konpanheru dentu di Kabu Verdi, jovens ka sa tudu na violensia. Ami kel-li N ka sa ta ntende. Ker dizer, nos guvernantis Aes, aes es sa tras di djobe votu. Es es ka sa ta inporta. Ulisses Correia Silva, el e ka sa ta inporta ku mudansa di vida na Kabu Verdi. El e sa ta inporta pa el konvenseu pamodi el e pode fika na mas 5 anu. El sa ta ben traze mas avion, e mas barku, e mas viajen, e mas kili kela. Ma nu tene prublema gravi. Nu ka, el. Ulisses, Governo atual é ka sa percebe um coisa, bu ka ta consigui resolve um problema ku ka resolve na 9 ano. Abo keli bu sa da tiro na proprio cabeça. Abo ka resolve problema di transporte na 9 ano, bu ka resolve problema di avion, bu ka resolve problema di barco, bu ka resolve problema di evacuação, bu ka resolve problema di evacuação, quer dizer, ambulância, Tudu kes kuzas a ver ku, ku avion pa, pa transporta algen, barku rápidu, ninhun é ka faze. Hospital, saúdi, suguransa. Nu sa ta odja praia. Gentis, praia sta tóksiku. Kada vez sa ten más bandidu. Kes mininus ki sa ta labanta la, ki sta na kes géra la, es é mininu, es é 15, 14, 16 anu. Kual é planu? Kual é planu? pa muda es. Es futuru di kes mininu la. Si anos nu tene tropa, dja-m dja li, N ten serteza ki so na ilha di Santiagu ten mas di 150 tropa, mas di mas di 150 nau, mas di ka sei kantu tropa, N ka sei nen kantu tropa ten. Na Morro Branco, na São Vicente ten mas di ka sei kantu tropa tanbe, mas di mas di 200 tropa nu ten, Cabo Verde ten mas di 400 tropa. Pamodi kes ki kes ki marxa la é kes ki skodjedu pa marxa, é ka tudu tropa ki sta la nau. Ta lebadu un parti di kada un tropa, ta selesionadu kes tropa kes ki é más maduru, ki ten más spriensia, ki ta marxa midjór, kes ki sta más. Abo nu tene tropa na kuartel ki ka ta faze nada. I kes rapaz ki disfila, nhos odja un koza li, djent, nhos odja, nhos odja, nhos fla, nhos odja rapaz li, nhos odja la. Kel minina dentro di meiu ku kes dos rapaz la. Bu kre poi un rapaz la si bu pos djuntu ku polícia es ta faze diferensa. Nhos debe poi un rapaz so ku saúde. Ah, nhos odja. Nu ata odja, nu odja kel parte. Para, N pol pa tras un kuzinha. Gente, nhos odja. Paga. Nhos odja. É na mota, polícia na mota, polícia na tropa na mota. Nu odja la, ben odja. Kuzê ki kel mozi li ta faze? Kuzê ki é konta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Xa-m N konta-s pa nhos obi. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 mais 8, e ta da 16 mais 8, 24. 24 kel otu, kel-li ta para. Nhos é kantu? Nhos fla-m kantu tropa ki sta la sima. Ami konta dja pirdi, ja para 50. Ah? Ku kes li dja ba txiga 70 i tal. Nhos odja. Nhos odja. Nhos odja tropa, mudjeres tropa, nhos odja. Mo kes aí pupilo, mo. Pupilo li ka sei ki você vai pupilo. Você era pa dor que és, você era pa inteligente. Abo kes aí pupilo. Tudo com AKM, nhos odja. Nhos vê tudo kes militar ki sta la. Nhos odja mas outro grupo de militar, nhos odja. Gente, é xuxadera, que assim. Nhos odja. Nhos odja, só militar ki sta la. Gente, é mais de 200 militar ki sta la assim la. Só go kes ki sta na quartel detadu ki ka sta sta la. Nhos é rapaz tudo bem preparado. Nhos odja. Nhos odja. Mas outro grupo. Nhos odja. Lá são 300 e tal ou 400 e tal. Nhos odja mais outro. Quer dizer, que é fuzileiro. Não, quer dizer, fuzileiro, quer dizer. Nhos odja. Gente, mais de 400 militar. Nhos é mais outro também. Nhos odja. Infantaria, acho eu que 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 sim. Nhos vê lá. Rapaz, nhos odja. Bazuka ku tudu kuza. É, é arma que es tene na mão. Nhos vê mais outro grupo também. Gente, kel-li bai xuxadera. Ele é mais outro, né? Eu sei, eu sei mais outro também. Ep, ep, bate pé no chão. Deus vai mais outro. Gente, nhos ba ta odja so militar ki sta ka. Kuzê ki kes rapaz la sa ta faze? Nhos odja. Agora meu nome é PM também, meu nome é PM também. Nhos é PM também. É PM também, nhos odja ali. Gente, é só tropa ki sta na sina, nhos sa ta obi. Nhos odja. Só tropa ki sta la dja. Nhos oia mas otu ta ben li. Nhos odja. Rostu tudu tapadu ku kel koiza, ku tudu filme. Nhos é, na, dja N para propi, xa N para, xa N para la si na, xa N para pamodi N ka sta ben, N ka sen fika, N ka sen fika paradu na es dósi, pamodi kel-li é tropa dimás. Agora nu odja go, nu é kes tropa ka, agora go nu odja go kes li go, nu odja kes li. Nu odja li, kel-li é un koitadu ki dadu tiru na Son Visenti. E dadu tiru na Son Visenti, tiru panha-l. Bala perdida. Nhos odja. Bala perdida, nhos odja. Tiru panha-l na tudu dos pé. Bala perdida. Nhos odja mas un otu. Nhos odja mas un otu. Nhos odja. Nhos odja. Kel é na meiu di rua. Nhos sa ta odja. Nhos odja la. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li? Bon, N ka ten txeu ténpu txeu oji, jenti. N ka tene ténpu txeu oji. N krê faze un apelu a governantis di Kabu Verdi. Si es ka ta obi, N ta spera ki Francisco Carvalho ta ben rezolve es prubléma li. I xa-m papia ku nhos un koza mutu inpurtanti li. Xa-m papia ku nhos un koza mutu inpurtanti li. Kabu Verdi ten soluson. Kel prubléma la ten soluson. Kes, el dja pasa la sina ke más di 300 trópa, tudu fardadu, tudu ku arma. Kes 300 trópa dentu di praia ku pulísia, para alén ki sta kes otu trópa go la kuartel, ka sin? Nzavó, kes tudu trópa ki sta la, bu ka pode faze dilijénsia kada pulísia dos trópa djuntu ku es na zónas diferentis pa ta faze trabadju na terenu mésmu? A Nhos responde-m, Abo, si trópa ta uzadu na país dizenvolvidu ago ka ta uzadu na Kabu Verdi? Ago, si na Béljika es ta uza trópa pa da suguransa populason, agóra ago nu ka ta uza trópa pa suguransa di nos povu? Ki é sô na ilha di Santiagu i tanben na ilha di Son Visenti? É pur isu ki N krê fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Ministra di Diféza, mas abo Ministra di Diféza é Janine, ka? Ma obi un kuza li, Xéfi Stadu é José Maria Neves. É ka ministra ki ta da órden pa kuartel ba géra, nau. El é Ministra di Diféza. El é ka xéfi di Stadu, nau. Xéfi di Stadu é José Maria Neves. Últimu vós é di el. Pa es ka pode ten enkontru entri José Maria Neves, ministra, i kel Janine Leles i Ulisses Correia Silva i tanben komandantis di pulísia pa xinta pa es dizenha i Praia ka ta konbate. Na Fransa tanbe tropa ta sta na rua. Pamodi ki tropas di Kabu Verdi ka pode sta na rua? Ami kel-li ki N kre sabe. Ami N ta lenbraba un bes na porta sinema, kel bes nen ka tinha. Kel bes nen ka tinha, nhos obi, kel bes nen ka tinha krimi. PM ta ba poba orden na porta di sinema, na porta di fera. Ami N ta lenbra mi mininu. So PM txigaba, tudu bixa ta konpoba, tudu algen ta entra na linha. Pamodi PM ta poi tudu na linha. Ha? Ami, gentis, nos tudu nu vive-l. PM ta ba fazeba sirvisu na kanpu jogu. Ta poba algen, ah, si, si algen ta sta txeu na porta, asin, ten ki fazedu orden, ten ki podu orden. Ah? Mi n, gente, mi n odja tudu kel koiza li na Kabu Verdi na pasadu. Si gosi nu tene kes kriminozus ta vive dentu, ta tormenta povu, PM ten ki podu na rua. É ka PM nau, puli i militaris. Bu ta selesiona un 200 militar na praia ki ta trabadja por skala djuntu ku pulisia, djuntu ku skala di pulisia. Si es es panha Ulisses Correia Silva fla-s ta ben poi barku ku oráriu ki bilheti di barku ku avion ta sta na oráriu ki ta kubri, ker dizer, bu ta pode ten ligason di barku ku avion. Quer dizer, es ta fika só na fantasia go nos ku problema, nu tene polícia judiciária, nu tene polícia di ordens pública, nu tene polícia marítima, nu tene polícia e polícia militar, es ka pode trabadja djuntu pa da segurança na praia? Dja nhos responde mi. É fásil, é fásil resolve kel krimi dentu di praia la. I tanbe na Son Visenti é fásil. Agora, vontadi é di governanti. Gente, é pur isu ki N ta fla nhos, nos tudu nu pripara ki Francisco Carvalho, nu N da Francisco Carvalho kel votu, pa mi N ten serteza ki Francisco Carvalho ta obi kuzê ki nu sa ta papia. N ten serteza ki Francisco Carvalho ta ben rezolve es problema li. Ganhandu governu, Francisco Carvalho, N ten serteza, N ta xinti kel, pamodi abo, kel-li ki é vantaji di Francisco, Francisco bu ta papia ku el diretu, ba papia ku Ulisses, bu ta konsigi papia ku Ulisses? Ami Francisco, N ta ba praia, N ten ki papia ku Francisco. Ami tudu algen ki bai ta fla sin, bo, bu ta txal na igreja na tudu lugar. Francisco komu primeiro ministro bu ta bai bu ta apresental proposta pa seguransa. Leba proposta. Nu tene militares dentro di kuartel tudu gordu, monotel. Militares ka ten nada faze, nha gente. Kuze ki militares sa ta faze? So gasta dinheiro di estado di Cabo Verde. Militar nen na, anos é pa nu pustaba na militar na mar, fuzileru, kes marinha. Pamodi anos nu ten ma mar di ki tera, no na, na tera, kuze ki militar sa faze dentu tera? Kuze ki militar sa faze dentu kuartel? Nhos fla-m. Kuze ki militar sa faze dentu kuartel? Kuartel ka sa atakadu, gera ka ten, pitróliu nu ka tene. É un prejuízu sen. Militar ka sa ta faze nunhun sirvisu ki ta sirvi pa nos kumunidadi. Zeru! Pamodi? Nu ka tene géra. Militar, gentis, di 75 pa 2025, nos militar, desdi ki fazedu Repúblika di Kabu Verdi, ku PAIGC, militaris di Kabu Verdi nunka bai géra. Na undi ki militar bai géra? Nhos fla na undi ki militar bai géra? Na undi ki militar di Kabu Verdi bai géra? Ki dia Kabu Verdi briga? Ué kantu dinheru ta gastadu nes lokura la? I dispos, minis ta ba militar, ta toma treinu, ta dadu kumida, ta dadu tudu kondisons, ora ki es sai di tropa, otu militar mesmu ki ta ba ser bandidu. Pamodi ka ten trabadju, e ka ta aproveitadu. Militar ka ta aproveitadu na Kabu Verdi. Pamodi militar ta sai tudu treinadu, ma kuzê ki es ta faze go? É pa la roba. Un militar, un militar ora ki el ba roba el tene un pistola na mon, el é un algen treinadu. Ker dizer, nos governantis nunka pusta na militar, tropa nunka. Tropa di Kabu Verdi é un xuxadera. Tropa di Kabu Verdi, abo ta sai di tropa? Bu sai sen ninhun profison, nada. Bu ta sai go bon na da tiru, go na undi go, na undi go, kuze ku sa fazi go? É ka pa suguransa, é ka pa guarda kosta, é ka pa nada, é ka pa ninhun. Ali, tudu minis ki ba tropa, ora ki sai, gosi di monti sa tudu metedu na droga ku alku. Pamodi e ka ta, e ka ten e ka ta midjora. Tropa so da, da, da kabu midju. Sin, nhos obi un koiza li, é muitu inpurtanti. Kabu Verdi, Praia, Ilha di Santiagu, Praia. Gosi li tanbe nu ta, bu ta poi tropa, kes militar la Somada ta branda rap, kes rapazinhus la. Ta kumesa poi ordi. Pamodi kes rapazinhu na sa ben dormi. Si bu ka si bu ka kuida di mininu, bu ta kuida di es ora ki es dormi? Nhos responde li antis. Abo si bu ka kuida di kes minis la, mininu, bu sa kuida di es gora ki es dormi grandi go ki es ta da go. Abo si bu ka kuida di mininu di 14, 15, 16 anu, bu sa ta ben kuida di es ora ki es tene 20, 25 anu? Si bu ka pode kes ku 14 anu, abo bu ta pode kes na 25 anu? E problema ki nhos sa ta ben ranja e ki ora ki es ten 25 anu es tene monti mininu ta ben pur di tras des go ki é ses primu, ses subrinhu, ses fidju, tudu ta sta na dizenpregu. Eu só tenho um problema, mininus, kes, abo mininus, ele, mininus di tra txapéu, ki ses irmon ta sta na gang, sta na kes problema, droga, koisa. É difícil kes mininus skipa kel, skipa kel, kuza, Si el e ka ten dinheru leba skola, el e ka ta paga skola, el e ka ten kondisons, mininu sa ta bandona skola, kuze ki kuze ki mininu sa bai? E pistola entra na grupu. Si podu tropa, fazedu un trabadju pensadu, pamodi e pulisia ki ta bai, ka mi ki sa ben faze dizenhu, mi N ka formadu na kel aria la. Ma mi si N ta oial na Merka, N ta oial na Holanda, N ta oial na Fransa, N ta oial na Bélgika, N ta oial na otu país, ma oki na Kabu Verdi nau. Isu ta signifika ki nos governanti ka ten interesi ku seguransa di povu. Es es ta txiga na povu na kanpanha pa es ba pidi votu. Na kanpanha ki es ta ba bateu na porta. Agora, pa es dau seguransa, es ka ta dau. Nton, djenti, é keli ki é vídiu di oji. N tene kuza di faze. N ta agradese nhos tudu. N ta spera ki Francisco ta ten asesu. Pa Francisco N ten papia kel, N ten komu papia kel. Pa odja, pa ba ta pripara kes kuzas, kes anomalias, kes prublémas sosiais pa ser mo ki ta rezolvedu. É fásil rezolve. Ten sô na ilha di Santiagu i na ilha di São Vicente. Ka ten na Mai, ka ten na ninhun otu ilha ka ten. É sô na kes dôs ilha. Na kes dôs ilha la ta konbate. Ta konbate faxi. N ten serteza. Ta konbatidu faxi es prubléma la. Nos militar mete-s na trabadju. Si é pa ten orsamentu pa kes militar, ta omentadu orsamentu. Fladu ki na, dois, na 1 di marsu di 2026, militar ta pasa ta ganha 19 kontu. 19, inda ta pagadu, es ta ta ben ganha 19 kontu go sen faze nada. Nhos responde-m. Dja nhos responde-m, modi ki un militar ta ganha 19 kontu? Ou ta ganha 10 kontu, ou 5 kontu, ou 6 kontu, el go nada ka ta faze, ten kafé mo jantar. El é só pa el deta na hotel, el ten la é hotel. É pa keli ki nu tene kuartel. Nu tene go populason go tudu frontadu. Ora di ba rombaba kaza, es ta leba tropa. Des ba romba baraka, es lebaba tropa pa romba baraka. N ta lenbra Oscar leba baraka pa romba tropa, pa romba baraka di algen. Agora, pa da suguransa na povu, es ka ta, es ka ta poi militar. É tristi i lamentável. Es situason li ten ki djobedu pamodi si ka djobedu futuramenti prublema ta ten más. N ta kridita ki Francisco 2026 nu ta ben nu ta ben toma es país di nos tudu, tudu povu di Kabu Verdi nu ta ben djunta nu ta da un midjor opinion porque Ulisses Correia Silva ka tene mudansa i tanben José Maria Neves ka tene interesi na nada. José Maria Neves sta tras di se raforma. Ulisses sta tras di ganha voto. El é ka sa importa ku povo. Nton é Francisco Carvalho ki é pa nu djunta nos tudo. Nos FC7. Tudo algen skreve FC7 nu kaba ku live. Tudo algen skreve FC7 nu kaba ku live. Bom, sa ta ben termina live, gente. Tchau, tchau. Um parabéns pa nhos tudo ki assiste es live. Nhos compartilha pa es vídeo li txiga na mais algen porque é um vídeo muito importante. Nu skreve FC7 nu kaba ku live. Pamodi nos vitória, nu ta kridita ki Francisco Carvalho ta ben utiliza tudu kes koiza ki emigranti prisiza, troka di papel pa kaba kel, 210 kontu pa kaba kel, propinas di skola pa kaba kel, i universidadi di grasa, i senha na ospital pa kaba kel, i bilheti pa ba vizita algen pa kaba kel, paga kama pa kaba kel, tudu kuza. Kaba ku tudu kes kuzas la, purki Francisco sta priparadu pa un Kabu Verdi du futuru. É ku Francisco Carvalho ki Kabu Verdi ta midjora, purki Ulisses Correia Silva ka ten mudansa. É sima país li sa bai, é ta piora kada vez más. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti, un beju pa nhos tudu. Thank you, thank you, Deus ku.